Ua li zoo kawg yom. Es qhov no mus ntawm nej zos ho deb ne yom? Puas yog cov zos nyob tim tej kev no tsis yog na? Tsis yog, li mas nyob deb kawg thiab yom. Tij laug kuj nyob deb kawg tuaj thiab mas. Cas tus muam no yuav txaj muag luaj thaiv tsawv kaus ne. Nej kawm wb tseem no xwb ka? Nej muaj nej thiab los? Điểm Biển Đông no yog tias pes tsawg nej koom hiam no xwb los yog tsis koom thiab? Koom. Koom los tsis koom? Koom lub hiam no na ka. Los. Nej cov ntxhais, tub ntxhais tuaj kawm kab npab nej puas yog tuaj kawm lub hiam no? Twb tau nyob ntawm yus tshiam mus xwb puas yog? Es nej tuaj tim nej zos tuaj no pes tsawg, puas muaj ib teev tsoov los yog 30 phút tej xwb? Tsis paub. Ua tsaug na los. Hnub no tsis tau muaj vas nkem los? Es koj nug koj me ntsis yom, puas tau muaj tug ne? Muaj los? Ces zoo kawg thiab. Es tus nram hav no ne yom? Tsis tau muaj los? Yog li puas kam qhia koj lub npe rau kuv thiab yom? Yog txaj muag na, lub npe zoo cas los yeej yog Hmoob hu ne yom? Ntxhi xeem Yaj los? Ces yog xeem Yaj thiab. Ces yeej yog cov muam xwb. Es kuv muab xov tooj ne. Nram hav no ne hu cas thiab? Koj hu cas? Ua Lis no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? Kawm lab pes tsawg lawm? Txhob tham. Kawm lab pes tsawg na? Kawm lab xya xwb los? Kawm mos xya yom. Zoo heev na. Nyob ho deb tuaj no na yom? Tsis deb thiab los? Ces ua li ntawd na. Yom, ib xyoos no kuj muaj tus hlub tuaj nrog yus ua si tej no thiab ces lom zem kawg yom. Es tuaj ho ntev nyob twg tuaj? Npog Xeem tuaj los? Deb thiab yom? Kuv deb thiab kuv ntshe kaj. Li los? Es koj lub npe hu li cas ne? Tsu no los? Es tus hluas nkauj hu li cas los? Xis no los? Kuj zoo kawg thiab yom. Es yog li ces muaj khub ces kuv nug li no xwb yom. 083, koj puas paub na? Paub mas koj hais ib yam li lus Nyab Laj los yeej tau ib yam li os. Hais cas kuv tau. 574491. Ua li los? Es puas muaj Face na? Muaj. Facebook hu li cas? Kuv lub Facebook hu tias kuv nyob deb, hu tias Nkauj Kev Deb no, Nkauj Deb Kev no. Nkauj Deb Kev no. Tab sis kuv twb tsis yog Nkauj, kuv twb tsis yog Nkauj tab sis mas lawv muab sau li ntawd. Nkauj Deb Kev no. Zoo kawg. Es koj sau tsis tau ntawd ces koj sau lub Seev Kev Chim no. Seev Kev Chim. Tab sis lub Seev Kev Chim no kuv tsis tshua mus lawm, koj sau lub Nkauj Deb Kev no ces kuv mus lub ntawd ntau ntsis. Ua li los? Es ua li ces kuv nug koj li ntawd yom. Es kuv ho nug tus muam pem toj no ne yom. Es puas kam qhia koj lub npe rau kuv? Npauj no. Xeem dab tsi os? Li, xeem Hmoob Xyooj yom. Es nyob qhov twg tuaj? Dab tsi no? Tsis tshua noog meej tsis paub li, hais zoo hab. Es tab kuv tsis tau hnov dua ne, kuv nyob deb deb tuaj thiab. Qhia rau kuv mas, qhia rau koj mas. Puas tau muab tus na los? Tij laug Nuj Ntias puas tau muab tus hlub os? Tsis tau los? Puas kam qhia rau hauv no seb puas muaj tej tug kwv tij phooj ywg ho nyiam raug na yom, ces nws ho xav nug tej li no na yom. Tej zaum muaj tus nyiam raug thiab yam li muaj tus nyiam yus mas. Saib, koj puas nco koj tus xov tooj los? Tsis nco los? Facebook ne? Li, es tuaj qhov no tau ho ntev los? Tag kis no, tag kis no tuaj lawv puas ua lom zem thiab? Li los? Ces kuv wb nyuam qhuav tuaj lig lig no thiab ces tsis pom lawv lom zem li. Wb nyob Moos Tsag. Nyob deb kawg thiab tiag. Neb yog xeem Hmoob dab tsi thiab neb lub npe hu li cas no? Kuv xeem Hmoob Yaj hu Lwm no. Kuv xeem Hmoob Lis. Tus tij laug no xeem Hmoob Lis. Ua Suav na. Koj tau tej kev koj muab Suav mus Suav los ces yog. Hais yog muaj tus no mas tej zaum tsis tau, tab yog tias phooj ywg muaj thiab os. Tsis tau. Tsis tau. Es neb li es neb nyob ze, nyob rau tog pem los tog nram no ne yom? Pem pas dej os, yuav luag txog pem pas dej ho. Tog nram no los? Pem mus tsa peb twb muaj ib co phauj ib co ntxhais los yuav txiv pem koj ne yom. Nyob ces twg? Hais tias pem mus tsa no tsis paub tias nyob qhov twg thiab. Ob peb ceg tias pem koj na. Xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj ob xyoos peb xyoos os. Hu Hwm no lawv muaj co muam sib co phauj ne nyob nram pw mom. Tsis paub. Tej nyiam nyob nyiam deb tsis paub. Mas tsis paub los, tej nyob tej tshab mus yog ceg rau nyev los ceg mus rau Lais Tsau. Nws ob ceg kev deb deb, deb deb yam ntawm nej no rau mus rau pub tim Nob Wm na. Zoo siab tau ntsib nej na los? Thov kom zoo siab ntsib tus hlub hlub na. Ces ua li xwb, xyoo tshiab no mus lawm tod.